Na batu silambi' nenne' unnisungi panda dipamoro'son tawa dandan karangan siratuan. Anna la anak nenne' bisara tongkonan pa'buntuan suli'. Lan tongkonan Sangalla' lan Batu Allo, lan tongkonan Ariang lan Parang Ma'kala. Anna kenden umpotori sanda bilanganna sanda sapena suli'. Tala karerungan, tala sisare ongan, tala sisare santung lako sanda pentutuanna tumbu pulau. Belanna unnalai kada nene', undendekan bisara turan to dolo. Inde bali datunna, iamotu Bapak Insinyur Dion Simon Palondong. Ba'tu Bapak Adi, ba'tu nene'na Gwen. Kurre sumanga' lako kaka' Sampa, Pak Tori.